Guys, inget kan ya lagi zaman corona. Nah guys, Bang Kiwir pernah divonis corona. Lah kalau divonis kaya enak, lah ini divonis corona COVID-19. Nah itu guys, enak mah enak 2 minggu kita dimanjain guys. Saudara tetangga waktu diisolasi pada datang bawain makanan. Cuman Bang Kiwir pikir, gua kayak hewan peliharaan, bukan apa-apa. Begitu Bang Kiwir buka pintu, itu yang ngasih makanan udah pada kabur. Lah, gua kayak anjing helder. Nah, salah satu cirinya corona adalah penciuman hilang guys. Nggak ada bebauan kita ngendus apa-apaan juga. Bang Kiwir divonis sembuh, tapi penciuman, bebauan kagak ada masih. Bang Kiwir bingung, gua udah sembuh apa kagak? Masuk dapur biasanya bau rendang, bau soto, ikan asin juga bebau, apalagi jengkol muda. Nah, itu kagak ada guys. Kata bini Bang Kiwir, itu mah bang bukannya lantaran abang masih corona, itu mah lantaran abang kagak ngasih uang belanja, jadinya kagak masak, pantes dapur kagak ada baunya. Aduh.